Setelah kepergian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidina Bilal tidak lagi mau mengumandangkan azan karena saking cintanya Bilal kepada Rasulullah, beliau tidak sanggup lagi mengucapkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bilal bin Rabah adalah sahabat Rasulullah yang memiliki suara emas. Bilal adalah muazin Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bilal ini adalah seorang sahabat Rasulullah yang berasal dari Ethiopia, Afrika, sehingga tidak heran jika beliau adalah sahabat yang berkulit hitam. Awal mulanya, Bilal merupakan seorang budak kafir Quraisy di Mekah yang bernama Umayyah bin Khalaf. Karena Bilal merupakan orang yang percaya pada keimanan yang dibawa oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka Bilal mendapatkan penyiksaan yang hebat oleh majikannya. Kafir Quraisy pada saat itu sangat sensitif pada ajaran yang dibawa oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga Bilal pun menjadi sasaran bulan-bulanan mereka. Kafir Quraisy memang sangat kejam. Saat terik matahari sudah sangat panas, mereka melepaskan baju para budak yang percaya pada ajaran Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka dijemur di bawah terik matahari dan dipakaikan baju yang terbuat dari besi, sehingga mereka merasakan kulit mereka terbakar hebat. Pernah suatu ketika Abu Jahal laknatullah mengucapkan sumpah serapah di atas tubuh Sumayyah, lalu menancapkan tombak di perutnya hingga menembus punggung wanita budak itu. Sumayyah menjadi wanita syahid pertama dalam Islam karena dibunuh oleh Abu Jahal karena Sumayyah percaya pada ajaran Nabiullah Muhammad SAW. Sementara Bilal tidak sampai dibunuh, namun disiksa sebegitu berat oleh majikannya. Meski disiksa demikian berat, iman Sayyidina Bilal tidak sedikit pun goyah. Pernah suatu ketika Bilal diserahkan pada preman jalanan kafir Quraisy, sehingga Bilal diarak keliling kampung sambil disiksa sepanjang jalan. Namun dengan ketegaran dan kekuatan imannya, bibir Bilal tetap sanggup mengucapkan ahad, ahad, yang berarti keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai suatu hari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq membebaskan Bilal dengan memberikan uang tebusan pada majikannya, sehingga Bilal terbebas dari majikannya yang keji itu. Pada saat Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi izin untuk Rasulullah berhijrah ke Madinah, Bilal adalah sahabat yang ikut hijrah bersama Rasulullah ke kota Madinah. Bilal senantiasa turut serta kemana saja jika Rasulullah melakukan perjalanan, dan Bilal juga bersama Rasulullah ketika beliau pulang. Bilal juga melaksanakan sholat bersama Rasulullah, berperang bersama Rasulullah, sehingga Bilal seolah-olah menjadi bayang diri Rasulullah SAW. Saat Rasulullah mendirikan masjid di Madinah dan mulai mensyariatkan azan, Bilal adalah orang pertama yang menjadi muazin, yang mengumandangkan azan dengan suara emasnya. Dan jika Bilal telah selesai mengumandangkan azan, beliau akan berdiri di depan pintu rumah Rasulullah dan berkata, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Dan saat terlihat Rasulullah telah keluar dari kamarnya, Bilal pun pergi mengumandangkan iqamah. Kemudian Bilal terus-menerus menjadi muazin Rasulullah SAW, dan Rasulullah pun cinta kepada suara emas Bilal. Memang dalam strata sosial Bilal hanyalah budak lemah, namun tidak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilal merupakan sahabat Rasulullah yang dijamin masuk surga. Bahkan disebutkan dalam riwayat, Rasulullah SAW mendengar gemerisik langkah kaki Bilal di surga mendahului Rasulullah SAW. Rasulullah bertanya pada Bilal, "Wahai Bilal, aku mendengar gemerisik langkahmu di depanku di dalam surga. Setiap malam aku mendengar gemerisik langkahmu itu." Mendengar perkataan orang yang sangat dicintainya itu, Bilal hanya tersipu malu. Bilal berkata, "Ya Rasulullah, setiap saya berhadas, saya langsung berwudu dan sholat sunnah 2 rakaat." Kemudian Rasulullah membenarkan perkataan Bilal. "Ya, dengan itu kamu mendahului aku, wahai Bilal." Subhanallah, betapa besarnya hati baginda Rasulullah SAW. Meski demikian, Bilal tidak pernah merasa tinggi hati. Bilal tetap merasa bahwa dia hanyalah budak, tak kurang dan tak lebih. Saat Rasulullah telah berpulang ke rahmatullah, jenazah Rasulullah sudah dikafani, namun masih belum dimakamkan. Tibalah waktu sholat dan Bilal berdiri untuk mengumandangkan azan. Namun saat hendak melafalkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, suara Bilal terasa tercekik dan suaranya tidak keluar dari kerongkongan. Bilal tidak sanggup melafalkan nama Muhammad yang sangat dia cintai, hingga semua kaum muslimin di sana menangis, berada dalam kesedihan yang sangat mendalam. Setelah kejadian itu, Bilal meminta pada Khalifah Abu Bakar untuk tidak mengumandangkan azan terlebih dahulu. Bilal meminta izin untuk pindah ke negeri Syam dan meninggalkan kota Madinah
dan Bilal menikah di negeri Syam itu. Pada suatu malam, Bilal menangis dalam tidurnya dan istrinya memberitahu Bilal pada pagi harinya. Kemudian Bilal berkata bahwa semalam dia bermimpi bertemu Rasulullah SAW dan beliau Rasulullah SAW berkata bahwa beliau sangat merindukan Bilal. Setelah itu Bilal pergi ke Madinah untuk berziarah ke makam baginda Rasulullah SAW. Saat berada di Madinah, Sayyidina Abu Bakar senang sekali atas kedatangan Bilal. Sayyidina Abu Bakar meminta Bilal untuk mengumandangkan azan. Wahai Bilal, maukah kau mengumandangkan azan seperti dahulu sebelum wafatnya Rasulullah SAW? Tanya Sayyidina Abu Bakar kepada Bilal. Kemudian Bilal menolaknya. Maafkan aku wahai Khalifah Rasulullah. Demi Allah aku tidak sanggup melakukannya setelah wafatnya Rasulullah. Dulu setiap aku selesai mengumandangkan azan, aku berdiri di depan pintu rumah Rasulullah dan berkata, As-sholah ya Rasulullah, waktunya sholat wahai Rasulullah. Tapi sekarang, bagaimana aku bisa melakukannya? Jadi Sayyidina Bilal ini tidak sanggup kembali mengenang masa-masa indah bersama Rasulullah SAW, orang yang sangat beliau cintai. Bahkan Sayyidina Umar juga pernah meminta Bilal untuk mengumandangkan azan, namun ditolak oleh Bilal dengan alasan yang sama. Lalu datanglah Sayyid Hasan dan Sayyid Husain, cucu Rasulullah SAW, pemimpin para pemuda penghuni surga. Bilal memeluk mereka berdua dan Bilal menangis karena beliau bisa merasakan wangi tubuh Rasulullah pada mereka berdua. Lalu mereka berdua meminta Sayyidina Bilal untuk azan, sehingga beliau tidak mampu menolaknya. Lalu naiklah Bilal ke tempat dahulu ia biasa azan semasa Rasulullah SAW masih hidup. Lalu Bilal mengumandangkan azan dengan sangat merdu, seperti yang pernah ia lakukan di masa Rasulullah SAW. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gemparlah kota Madinah. Kaum muslimin gempar dan bertanya-tanya, apakah Rasulullah SAW kembali diutus oleh Allah? Mereka teringat alunan azan yang dikumandangkan Bilal sama persis seperti zaman Rasulullah masih hidup. Mereka berlarian berhamburan keluar rumah dan sangat gembira. Apakah Rasulullah diutus kembali? Saking rindunya mereka kepada Rasulullah SAW. Dan ketika Bilal sampai pada lafal Ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, kesedihan mengalahkannya dan Bilal tak sanggup melanjutkan azannya itu. Bilal pun turun dari tempat ia azan dan kembali larut dalam kesedihan. Perawi hadis bilang bahwa setelah wafatnya Rasulullah, kota Madinah tidak pernah dilanda kesedihan dan tangisan yang lebih dahsyat daripada hari di mana Sayyidina Bilal melafalkan Ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, karena begitu cintanya kaum muslimin pada Rasulullah SAW. Itulah sedikit tentang kisah Bilal yang menguras air mata saya pada sebuah malam. Dan di penghujung video, Rasulullah SAW pernah bertanya kepada para sahabat, siapakah yang paling hebat imannya? Sahabat menjawab, malaikat wahai Rasulullah. Tentu mereka sangat beriman karena mereka senantiasa berada di sisi Allah. Para sahabat terdiam, lalu menjawab, para nabi ya Rasulullah. Tentu saja mereka sangat beriman karena mereka menerima wahyu dari Allah, jawab Rasulullah. Para sahabat terdiam lagi kemudian menjawab, kalau begitu kami para sahabat ya Rasulullah. Aku berada di tengah kalian, tentu saja kalian sangat beriman. Lalu Rasulullah melanjutkan, orang yang imannya luar biasa adalah suatu kaum yang beriman setelah kematianku. Mereka tidak pernah melihatku, namun membenarkan risalahku. Mereka adalah kita umat Islam wahai saudaraku. Masya Allah, subhanallah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.